Hola amigos, hoy les traigo un buen pack de efectos de sonidos para sus vídeos. Lamentablemente, no pude encontrar tantos efectos de sonido, ahora escuchemos. Headshot. Bueno, esos son todos los efectos de sonido que pude encontrar, el link se los dejaré en la descripción del vídeo, espero que les haya gustado, suscríbete y comenta.